Nos metemos en el encuentro entre Estudiantes de Buenos Aires y Turenita por la primera B de la LFF de futsal en la cancha del Poli de Bonorino. Lindo partido en la mañana del domingo para disfrutar y para ver a través de a dos toques y de olé. La primera iba a ser para Estudiantes, que abría el marcador por intermedio de Tania Ramírez, la número 16, anotaba el 1-0 para Estudiantes, que insistía que quería llegar al segundo y que en esa lo lograba otra vez Tania Ramírez. Doblete para la 16, 2-0. Ganaba el conjunto de Estudiantes de Buenos Aires, que llegaba al tercero. Dayana Radice era ahora la número 11, quien definía cruzado. 3-0 arriba el conjunto de Estudiantes. En esta, Turenita tenía la chance del descuento, pero Mayra Paredes tapaba de gran manera. Otra más para Ture. Se escapaba por la izquierda Natalia Guzmán. El remate y el descuento. 3-1 el partido en la mañana de Flores, en la mañana del Poli de Bonorino. 3-1 ganaba Estudiantes en esa primera mitad. Iba por más y lo lograba, a festejarlo nuevamente Dayana Radice. Doblete también para ella. Doblete de Ramírez, doblete de Radice. Y así se fueron al descanso. Saludito, ahí está. Hola, ¿cómo están? 4-1 ganaba Estudiantes de Buenos Aires ante Turenita por la primera B de la LFF. Ture, que quería otro descuento, y en esta tenía un penal a favor. Había falta dentro del área, por eso penal para Turenita. La encargada, Natalia Guzmán. Y la 17 no fallaba. Doblete para ella. El partido que estaba 4-2. Vamos, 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 decía Nati. Quería llegar al empate. En esta, Tania Ramírez intentó hacer un golazo, pero la pelota pasó cerquita y el partido que seguía 4-2 a favor de Estudiantes. El remate de larga distancia, la respuesta de Paredes sacando al tiro de esquina, y Ture, que con Natalia Guzmán quería llegar al tercero y lo iba a lograr, pero quien terminaba definiendo era Rocío Fierro. Claro, Natalia Guzmán inició la jugada y luego Fierro la terminó por el segundo palo. Fue final, ganó Estudiantes de Buenos Aires 4-3 ante Turenita.